Kon ta bai? Ami ta Luella Coenraad di Malva Care and Services. Kisas bo tende ku bo tin ku bai dialisá òf bo niernan ta bayendo patras? Esaki ta un impakto grandi den bo bida. Preguntanan ta bini, Kiko awor? Kon mi tin ku sigui? E simpelmente ku bo bida ta bai kambia shen ochenta grado. Kambionan ta bini pa ku trabou. Bo tabata sa ku diálisis ta tres bia pa siman? Kon mi tin ku bai dil ku trabou, mi famia, mi bida sosial? Kon nos ta sigui? Wèl, pa ku trabou no tur ora nan por ahustá e momentunan òf bo por salta tres bia pa siman. Tin hende ta bai traha ménos i otronan no por sigui traha. Esaki ta nifiká ku tin un gèp grandi den bo finansas. Imaginá bo si ta bo so ta traha na kas. Bo ta sintié pa ku famia. Bo ta imaginá bo bo famianan no por komprondé bo yunan, bo bida sosial. Tin bes bo no por ahustá pa bo por bai sali. Òf si bo ta un hende ku gusta biaha, semper mester tin un momentu kaminda ku bo tin ku bai hasi sierto trabounan pa bo por realisá afó tambe. Kon esei ta bai? Na nos kuminsá pa ku trabou. Trabou tin hende. Manera a bisa ta bai traha ménos, tin otronan ta bai traha riba nan mes. Trabounan manera trabounan atministrativo pa kompanianan, tin hende ta bai traha lora man, traha bende kos, pero tambe e parti kaminda tin hende ta haña nan obligá pa bai tuma ònderstant. Un persona ku tabata traha full time bai kobra ònderstant pa por yuda na kas. Bo famia nan no ta komprondé tur ora. Splikashon, informashon ta hopi importante. Kiko si por hasi kinan? Buska informashon. Un pashènt bon informá. Esei ta nifiká un pashènt mas trankil pa ku su malesa i su tratamentu. I asina tambe bo por informá bo famia, informá bo yunan kiko nan por ferwagt, kon bo ta sinti bo, dikon tin dia bo ta sin energia, e parti sosial, kiko si por hasi. Hopi bes kaminda. Bo no por keiru mas manera bo tabata hasi òf no tur ora bo por sali ku bo amistadesnan. Di e otro manda bo ta gana amistadesnan dor ku bo ta sera amistad ku hendenan ku ta pasando den mesun kos ku bo, ku tambe ta dialisando. I un ta karga ku otro i duna otro e sosten. Bo no tin mester di pasa dor di e momentunan ki bo so. Bo sa ku semper bo por hasi pregunta, buska informashon korekto segun profeshonal ku ta kana ku bo den e momentunan difísilnan aki.